Selamat lemai ngagai semua bala kita ti seruran begulai enggau kami ba Iban dipancar terus ari Studio B RTM Kuching. Iban sehari tu hari 3 19 hari bulan 3 2025 begulai enggau aku Bumawian. Kita ngepun ke Iban lemai tu enggau berita tu. Premier Sarawak Datuk Patinggi Tan Sri Abang Johari Tun Openg diadang deka mantai ke siti polisi ke beguna benar ti deka meri empas besai ngagai industri karbon ukai semina ngagai menua Sarawak tang mega Malaysia maya Asia Carbon Conference ACC 2025 ti deka diatur dalam bulan 5 tu ila. Enda ngenang ngau silik agi pasal perkara nya, Sapit Menteri Energi ngau Pemeruan Rampa Menua, Datuk Dr. Hazland Abang Hipni, madah ke Sarawak diatur ba pelasar ti betul ngemansang ke sektor karbon ngau langkar kerja undang-undang serta sistem lesen ke endang udah bisi. I think it will be better definitely because we are going to launch something. Premier is going to launch policy and at the moment our laws, ordinances, rules, regulations, permits, licensing are already there. Udah polisinya dibantai ke ila, nya dekat negap kagi penduduk Sarawak ternyadi pemekoh besar ba market karbon. Ia maksud ke jaku tu ba pengarah berita pasal ngatur Asia Carbon Conference ACC 2025 ti dekat diatur kena 29 ngagai 30 hari bulan 5 ba Palan Convention Borneo Kuching. ACC 2025 edisi kedua tu nyadi pelasar ke beguna benar nur berandau pasal penanggul besar baka rega karbon, nangkap ngau nyimpan karbon CCS, mutar ke penanggul ti berpelasar ke rampa menua asal, langkar kerja serta peluang meranak ke puku ba sektor timeruan. ACC tu diatur ngena Sawab Upis Menteri Kuasa ngau Pemeruan Rampa Menua Sarawak, Argus Media, ngau Business Event Sarawak. Sarawak dekat ngatur Aum Literasi Bahasa Inggeris Sarawak SELC 2025 ianya siti inisiatif ti keterubahia di Malaysia ke diatur kena negap ke literasi Bahasa Inggeris ngau pelajar STEM. Sepi Menteri Nembiak Lumbang Ngemain serta Pemansang Orang Dagang Sarawak, Datuk Gerald Rentap Jabu Madah, nguasa Bahasa Inggeris tu ukai semina kena berandau, tak mega kena nyapai pemujur bak pelajar, peluang ekonomi ngau ulia bersemengkiah berenggat antarabangsa. Ia maksud ke jaku tu bak pengarah berita SELC 2025 di Kuching. SELC diatur Komiti Pemansang Pelajar Layar ngau sukung Upis Menteri Pelajar, Inovasi ngau Pemansang Bakar Sarawak, MEITD serta Business Event Sarawak ti dekat diatur kena 17 ngagai 19 hari bulan 9 tu ba Hikmah Exchange Kuching. Datuk Gerald madah literasi Bahasa Inggeris patut nyingkang seriris ngau penegap budaya ngau warisan mayuh macam jaku ti dikembuan rakyat Sarawak. Belalau ke julu ati ngau visi Sarawak ba pengawak ngamansang ke pengerja pengawak tingembuan pengelandik ke tinggi SELC 2025 dekatnya dipenyungkang ngagai pengawak ngangkat ke tikas pengelandik pengerja pengawak ba bidang sains, teknologi, kejuruteraan ngau matematik STEM. 250 penerima bantu Ari Upis Pengintu Pengelantang Pendiau Raban Bangsa di bagi Menua Serian nerima bantu dengan program Sejambak Kasih Aidilfitri 2025. 100 ikut penerima kebisi data nerima duit RM100 ngau hamper ti berega RM80 dikenanya dia ke diri nyambut Hari Raya Aidilfitri endak lama lagi. Lalu ia kebukai bantu dekat dipasuk ke ngagai akaun si dempu. Sapi Menteri Pemansang Pengelantang Komuniti Sarawak, Datuk Muhammad Razi Sitam, madah ke program ti semina dipejalai ke Sarawak tu kena ngelempung ke tating raban orang ti berguna ke ia kelimpari ngerapit ke kaul antara rakyat ngau sida upis perintah. Ia bukan hanya untuk program, bukan hanya untuk petang Hari Raya Aidilfitri, tapi semua perayaan utama ini kita di Sarawak. Lepas ini nanti kita ada Sejambak Kasih Gawai. Sebelum ini kita ada Sejambak Kasih Tahun Baru Cina. Ia maksud ke jaku tu lebuh berjadi ke programnya ba Dewan Pusat Pentadbiran Perintah bagi Menua Serian sehari itu tadi. Jematan Muara Lassa ti dibuka ngagai Mensia Mayuh kenyau hari 9 hari bulan 1 tu tadi cukup besar reti ngagai orang bak Daro ngau Matu di bagi Menua Mukah. Orang tiga wak bak Menua Bukai cukup gaga pulai ke menua nyambut hari raya. Udah jematan ti dianti anti ngelama tu udah ulih di tengah. Lalunya mandang ke perintah keras dekat ngemansang ke kandang menua pesisir. Jematan ti boleh 2.4 kilometer tu digagak dengan harga belanja semak 600 juta ringgit. Jematan tu jematan kedua pemandu panjai merakak sungai di Sarawak sepengguna jematan Batalu Par 1 ke Benung digagak. Tiga lagi jematan ke bersemak ti Benung digagak ianya Jematan Batang Palu, Jematan Igan, Jematan Batarajang, Jalai Pasi Tanjung Manis. Ya, ya. Sikit lagi jematan. Terbelah di Batang Igan. Bermakna kawasan Muara Rajang tu semuanya telah dikonek kita. Siada lagi bergantung dengan perahu. Siada lagi bergantung dengan enjin sangkut. Siada lagi bergantung naik ombak-ombak petangnya. Saya tahu situ bakal besar. Saya pernah juga di situ. Jematan tu deka nyungkak pemansang pengawa ekonomi ba kandang menua nya nyengkaum kandang kawasan Pulau Bruit ti tebilang enggau genturung pendiau orang berikan di Sarawak. Pengawa nyual asil berikan deka nyadi mudah agi kelimpah ari muka peluang ti besai ngagai pengawa dagang. Perubahan yang begitu mendadak sekali. Dan kita lihat pertambahan kenderaan orang datang ke Daro semakin bertambah. Perniagaan di Daro itu boleh tanya lah masyarakat Daro sekarang ini memang makin bertambah maju. Mensia mayuh mega lantang agi mindah lalu nadai agi nangi lebuh bejalai jauh baka ke sebedau tu enti sema bisi pengawa emergensi baka berubat ngagai klinik tauka sepital ke semak. Semasa musim perayaan, barisan kenderaan yang berbaris untuk memasuki feri sangat panjang sehingga memakan masa sehingga 3-4 jam. Sekarang dengan adanya jambatan ini, perjalanan kami ke Sibu hanya memakan masa sejam setengah saja. Anak sawan dalam pukul 11 lebih. Lepas tu urus semua di klinik betanak. Dalam pukul 1 jugalah nak pergi Daro. Perjalanan tu dalam 1 jam jugalah. Perjalanan? Ya. Kalau tak ada feri, agak-agak perjalanan 1 jam tu boleh jadi berapa minit? 15 minit dah sampai. Kurang 2 minggu lagi orang Islam dekat nyambut Hari Raya Aidilfitri. Perengka guna rakyat ke baka tu dekat ngemudahkan rakyat bak kandang Daro ngau Matu pulai ke menua sida. Udah temu jematannya pengingat ngantik feri berjam-jam kena ngelayang ke seberai semina nyadi kena ngajak sepengudah 2 agi jematan dekat tembuk digagak ba tahun Siti Tuila ianya jematan Batang Paluh ngau jambatan Igan. Tengujung ke semua kandang Muara Rajang tu dekat bersambung ngau pasar besai ngau endak ngena feri tau ke perengka pengangkut ba air agi. Upis nyediaka air menua pesisir Jebab Sarawak dekat nentu ke semua kandang menua di Sarawak sudah disediakan air bersih serta cukup lebuh datai ba tahun 2030 hila. Direktur Jebab Sarawak Insinyur Teknologis Awang Muhammad Fadila Awang Rezuan Madah sebagi hari pengawak tidak dipejalai ke nyengkau ngemansang ke sistem grid air menua Sarawak ngagak loji air ke baru serta berjalai ke projek nganti batang paip dikena ngurang ke penyampau non-revenue water NRW. Ia madah tajak Sarawak ngembuan hasil air timayuh tam penanggulnya dia kai bersih ngagai kandang menua pesisir agi nyadi. Tegalnya Jebab Sarawak dekat guna teknologi pintar ngau digital nyinggom sistem matau hasil air serta aplikasi report pengguna. Ia maksud kerja ketu bab pengerami nyambut hari air serata dunia tahun 2025 peringkat Jebab Sarawak di Kuching. Tipak ngau pengawak ngangkat ke pemerti rakyat pasal besar guna ngau air ngau manah serta meruan Jebab Sarawak megang lancar ke program Jom Jimat Air Bersama Komuniti 2025. Tu dikena ngajar mensia mayuh pasal ulah guna air ngau betul nengah mayuh macam pengawak nyingkaum seminar pemerti hati pasal air serta kerjasama ngau palang pelajar ngau NGO nur ngigak cara ti inovatif ke pengurusan air. Upis Penyeraku Bangsa ngau Integrasi Nasional Sarawak JPNIN majak cakah ngerami bulan Ramadan ngau mayuh macam program nyingkam projek Gerak Ramah Jom Masak Bubur Lambuk di serata Sarawak. Direktur Ya Dirwana Azul madah ke JPNIN Sarawak ngagih kira 110,000 bungkus bubur lambuk kenyau hari 8 hari bulan 3 tu tadi ngagai 548 bengkah kandang rukun tetangga KRT di serata Sarawak. Tujuh projek tu dikena ngaul kerjasama ngau pemerti hati antara KRT ngau Mensia Mayuh nyengkaum JKKK tau ke masjid serta surau bak kandang durnya. Ia maksud kerja tu bak program Gerak Ramah Jom Masak Bubur Lambuk Perpaduan Peringkat Pelila Miri ke diatur bak Masjid Abu Bakar As-Siddiq Desa Senadin Miri. Program kesama megah dekat diatur bak ladang 3 Niah Sebedau Keserian, Samarahan, lalu tembuk di Kuching. Undang-undang dekat diletak enti semak bisi orang ditemu ngelanggar atur pengelikun ngau pengerai pengereja pengawak AKKP 1994 Akta 514. Pengawak mansik penusah sikut pengereja pengawak berbadi nyawa bak kandang perujiak ngagak sebuah supermarket di Miri bedau lama kudah benung dipejalaika. Opis Direktor Pengelikun enggau Pengerai Pengereja Pengawa JKKP Sarawak ba penerang iya madahka pengaji ulih kena ukum maksimum 500,000 ringgit enti sema ditemu salah nitihka atur nya. Tiga pemesai pemansik JKKP Sarawak udah bejalaika pansik tumu lalu lima notis larangan udah dikeluarka ngagai supermarket nya. Kes tu dipansik nitihka Seksyen 15(1) AKKP 1994. Ba penusah kena 10 hari bulan 3 tu tadi, dua iku orang gawa kontrak benung masang atap ba peninggi 6.2 meter sebedau struktur atap nya runtuh ti ngujungka seduai iya labuh ke baruh. Seduai tu udah dianjung berubat ngagai Sepital Miri tang siku ari nya rayat Indonesia ditetapka nadai lalu siku agi peranak menua ti balat bakal benung diperubatka. Dua iku nembiak diripotka lenyau sereta dipelabaka lemas maya mandi ba Sungai Batang Mukah, Jalai Kampung Bedanga, Mukah kena lemai hari Dua tu tadi. Kepala Polis Pelilih Mukah DSP Muhammad Rizal Alias ba sebengkah penerang madah, penusah ke nyadi urung pukul 3.50 minit lemai tu nyadi ba dua iku diri menyadi ke benama Dexper Q Kuang Wei 10 taun enggau menyadi iya Zuzi Q ke beumur 7 taun. Berindik ari nya, ripot polis udah digaga indai nembiak tu ke benama Jelia Anak Enggom, 39 taun. Dua iku nembiak tu dibai ai deras maya mandi ba sungai kira 3 meter ari rumah sida. Jelia enda mujur nyelamatka anak iya ketegal enda nemu nyemerai. Udah ti nerima ripot, polis begulai enggau raban bomba, APM enggau Rela udah bejalaika operasi ngiga enggau nyelamat, SAR. Operasi dipejalaika belabuh ari pukul 4.30 lemai ba sepemanjai Sungai Batang Mukah lalu diketuka urung pukul 8 malam. Sebuah rumah teres ringkat ba lumur 53 Lurung 2C Tabuan Laru Kuching angus tengah malam tadi. Bilik Operasi Bomba Sarawak nerima kangau pasal penusah tu urung pukul 12.23 minit tengah malam. Lebuh raban bomba enggau penyelamat Tabuan Jaya datai ba palan penusah tu, bilik besai enggau 3 bilik tinduk udah angus. Tengujung ke 4 iku orang ke nguan rumah nya nadai alai diau agi. Tang taja pia nadai orang bebadi tauka bakal ba penusah tu. Rumah nya diempu Lee Gek Eng ke beumur 71 taun tu diau begulai enggau dua iku lelaki ke beumur 35 enggau 36 taun sereta siku indu ke beumur 24 taun. Operasi tembu urung pukul 2.36 minit pagi tadi. Berita nya tadi ngujungka berita ai Iban kitai ke lemai tu ari sungai ke tasik Palestin deka merdeka. Nyadi enggau tu aku Bumawian madah ke diri. Mupuk dulu.